Hari ini, mari kita mempelajari firman Tuhan dengan khutbah yang bertajuk Alkitab dan Ramalan. Ada banyak ramalan direkodkan dalam Alkitab. Bukankah ramalan bermaksud Tuhan menulis terlebih dahulu apa yang akan terjadi kemudian? Jadi, apabila kita melihat Alkitab, kita dapat tahu apakah akan berlaku pada masa depan kita. Bagaimanakah Injil kita pada masa depan? Pada zaman Roh Kudus, Kristus Ansenhong datang dengan nama baru Yesus dan memberitakan firman kebenaran. Apabila dia beribadah di sebuah gereja rumah yang kecil seperti ruangan atas bilik Markus, dia selalu berkata, ramalan berkata bahawa segala bangsa dari semua bahasa akan datang ke gereja ini. Menurut ramalan, kini banyak anak Sion berduyun-duyun datang dari seluruh dunia. Namun, pada masa itu, hal ini ialah sesuatu yang susah untuk dibayangkan. Disebabkan keadaan dan persekitaran pada masa itu, ada orang berfikir, adakah hal sebegitu betul-betul akan terjadi? Namun, banyak ahli keluarga Sion betul-betul datang seperti ramalan Tuhan. Walaupun ditangguhkan buat sementara disebabkan coronavirus, kalian sudah pun menyaksi kumpulan lawatan luar negara yang ke-77, Perhimpunan Pelajar Universiti Seluruh Dunia dan Perhimpunan Global Isteri Kaki Tangan Pastoral. Melalui perhimpunan ini, ahli-ahli keluarga Sion menyaksi semua pemenuhan ramalan. Selain daripadaku, ada ahli-ahli di seluruh dunia juga menjalankan Injil bersama-sama, menakuti Tuhan dan melayani gereja. Ramalan Alkitab tidak dihasilkan oleh kehendak manusia tetapi oleh kehendak Tuhan. Jadi, ia tidak akan tidak dipenuhi. Tuhan memberitahu kita bahawa setiap detik ramalan pasti akan dipenuhi melalui takdir penyelamatannya. Pada masa awal Injil kita, saya bertanya kepada ahli-ahli Amerika, adakah anda kenal Korea sebelum datang ke gereja kita? Mereka berkata bahawa mereka tidak tahu di mana Korea. Bukan hanya satu atau dua orang, tetapi banyak kumpulan lawatan datang ke Korea dan berkata, saya tidak tahu Korea ialah negara yang maju. Korea sangat hebat. Bagaimana Korea dengan keluaran dalam negara kasar yang terendah mencapai keajaiban yang menakjubkan dalam masa singkat? Saya mendengar hal ini daripada ahli-ahli yang melawat. Ada ramalan-ramalan dalam buku Daniel, Wahyu, Yesaya dan Yehezkiel. Kita boleh berkata bahawa Alkitab ialah sebuah koleksi banyak ramalan. Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari ramalan-ramalan tentang Ibu Syurgawi dalam Alkitab. Mari kita buka buku Yesaya bab 60. Nabi Yesaya ialah Nabi yang hidup kira-kira pada 2700 tahun dahulu. Mari kita baca buku Yesaya bab 60 ayat 1. Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang, dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Sebab sesungguhnya, kegelapan menutupi bumi, dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa, tetapi terang Tuhan terbit atasmu, dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Bangsa-bangsa berduyun-duyun datang kepada terangmu, dan raja-raja kepada cahaya yang terbit bagimu. Segala bangsa dari semua bahasa akan melihat cahaya kemuliaan Yerusalem dan datang kepadanya. Ayat 4. Angkatlah mukamu dan lihatlah ke sekeliling. Mereka semua datang berhimpun kepadamu. Anak-anakmu laki-laki datang dari jauh, dan anak-anakmu perempuan digendong. Pada waktu itu engkau akan heran melihat dan berseri-seri.
engkau akan tercengang dan akan berbesar hati, sebab kelimpahan dari seberang laut akan beralih kepadamu, dan kekayaan bangsa-bangsa akan datang kepadamu. Kini, banyak anak syurgawi yang seperti harta rohani akan kembali seperti ini ke pangkuan bapa dan ibu. Bilakah hal ini akan berlaku? Alkitab dan para nabi meramalkan bahawa kegelapan akan semua hilang apabila kemuliaan Yerusalem tidak disembunyikan, tetapi dinyatakan dan bersinar. 캄캄함이 다 물러가게 된다라고 성경과 선지자들은 이렇게 예언하고 있습니다. Ramalan Nabi Yesaya tidak dihasilkan oleh kehendak manusia. Mari kita melihat buku 2 Petrus bab 1. Buku 2 Petrus bab 1 ayat 19. Dengan demikian kami makin diteguhkan oleh firman yang telah disampaikan oleh para nabi. Alangkah baiknya kalau kamu memperhatikannya sama seperti memperhatikan pelita yang bercahaya di tempat yang gelap sampai fajar menyingsing dan bintang timur terbit bersinar di dalam hatimu. Yang terutama harus kamu ketahui ialah bahawa nubuat-nubuat dalam kitab suci. Maksudnya ramalan Alkitab tidak boleh ditafsirkan menurut kehendak sendiri, sebab tidak pernah nubuat dihasilkan oleh kehendak manusia. 굉장히 중요한 말씀입니다. 이 예언은 Mesej ini adalah sangat penting. 그런 어떤 정신 속에서 Ramalan tidak pernah dihasilkan oleh fikiran atau minda manusia, tetapi orang berbicara atas nama siapa selepas didorong oleh Roh Kudus. Tuhan. 하나님께 받아서 말해둔 것이라고 이렇게 알려주고 있습니다. 그렇다면 Kalau begitu, semua ramalan seperti ramalan buku Yesaya bab 60 juga harus dipenuhi. 이대로 이루어져야 되겠습니다. Semua orang pasti berkumpul. 와야 되겠고 Anak-anak lelaki dan perempuan Tuhan pasti datang dari jauh. 다 이렇게 Kerja baik ini pasti berlaku. 이런 이제 은혜로운 역사가 일어나야 되겠죠. Mari kita kembali ke buku Yesaya bab 60 ayat 8. 저 구름같이 Siapakah mereka ini yang melayang seperti awan dan seperti burung merpati ke pintu kandangnya? Sungguh, akulah yang dinanti-nantikan pulau-pulau yang jauh. Kapal-kapal Tarsis berlayar di depan untuk membawa anak-anakmu laki-laki dari jauh. Perak dan emasnya dibawa serta untuk nama Tuhan, Tuhanmu, dan oleh kerana yang Maha Kudus, Tuhan Israel, sebab Ia mengagungkan engkau. 하였음이라고 했습니다. 자, 이렇게 이제 Seperti ini, Tuhan menunjukkan apa yang akan berlaku apabila kemuliaan Yerusalem semakin didedahkan menurut ramalan. 예언 속에서 우리에게 보여주시고 계시는 가운데 Mari kita lihat ayat 12. Ayat 12 tertulis, 너를 Sungguh, bangsa dan kerajaan yang tidak mau mengabdi kepadamu akan lenyap. Bangsa-bangsa itu akan dirusak binasakan. 레바논의 Kemuliaan Libanon, yaitu pohon sanobar, pohon berangan dan pohon cemara, akan dibawa bersama-sama kepadamu untuk mempersemarak tempat bait kudusku, sebab aku hendak memuliakan tempat kakiku berjejak. 자의 자손이 Anak-anak orang-orang yang menindas engkau akan datang kepadamu dan tunduk, dan semua orang yang menista engkau akan sujud menyembah telapak kakimu. Mereka akan menyebutkan engkau, kota Tuhan, Sion, milik yang Maha Kudus, Tuhan Israel. 괴롭히던 자, 멸시하던 자 분명히 있어. Pasti ada orang yang menindas dan menista. 다 Memandangkan ia sudah diramalkan, orang seperti itu pasti wujud. Namun, adakah Tuhan berkata bahawa kemuliaan Yerusalem akan disembunyikan oleh orang yang menindas dan menista? 예루살렘의 그 영광이 가려진다고 했습니까? Kemuliaan Yerusalem tidak akan disembunyikan. 가려지지 않습니다. Cahayanya akan semakin bersinar terang. 더 큰 어떤 빛을 발하도록 되어 있습니다. 아버지께서 Apabila bapa beribadah di house church yang kecil seperti ruangan atas Markus, 예배를 드리면서 bapa selalu berkhutbah, semua orang dan segala bangsa akan datang. 올 것이라고 늘 그런 설교의 말씀을 하셨던 것처럼 Dia melihat ramalan-ramalan dan menyedarkan kita bahawa nasib gereja kita sudah ditetapkan sebegitu menurut ramalan. 사실을 우리에게 또 일깨워 주셨습니다. 자, 일깨워 Seperti ramalan, 예언 bukankah banyak ahli keluarga Sion dari luar negara melawat Korea untuk bertemu dengan ibu syurgawi? 예루살렘 어머니를 아련키 위해서 한국을 다 그렇게 방문하지 않습니까? Jadi buku Yesaya bab 60 tertulis, anak-anak orang-orang yang menindas engkau akan datang kepadamu dan tunduk, dan semua orang yang menista engkau akan sujud menyembah telapak kakimu.
mereka akan menyebutkan engkau kota Tuhan. 칭하게 될 것이다. Ayat 20. Bagimu akan ada matahari yang tidak pernah terbenam dan bulan yang tidak surut, sebab Tuhan akan menjadi penerang abadi bagimu, dan hari-hari perkabunganmu akan bagaimana? 마칠 것이다. Berakhir. 그동안은 다 Anda telah hidup penuh dengan kesedihan, perkabungan, kesakitan, penderitaan, cemohan dan penghinaan. 실시당하는 모멸과 Namun, hari-hari perkabungan seperti itu akan berakhir. 그 날을 이어왔지만 이제는 그 슬픔의 날도 다 이제 마치게 될 것이다. Ayat 21. 21절입니다. Pendudukmu semuanya orang-orang benar. Mereka memiliki negeri untuk selama-lamanya. Mereka sebagai cangkokan yang kutanam sendiri untuk memperlihatkan keagunganku. 나타낼 것인지 Yang paling kecil akan menjadi kaum yang besar, dan yang paling lemah akan menjadi bagaimana? 된다고요? Bangsa yang kuat, aku, Tuhan, akan melaksanakannya dengan segera pada waktunya. 것이다 하고 있습니다. Yang paling kecil tidak akan tetap kecil, tetapi akan menjadi kaum yang besar. 강한 강국이 될 Yang paling lemah akan menjadi bangsa yang kuat. 천을 Maksudnya ia akan bertambah, bukan? 아니겠습니까? Bilangan ahli keluarga Sion semasa bapa berada di bumi ini dan bilangan sekarang tidak dapat dibanding. 내용을 바라보게 되면 비교할 수가 없습니다. Kita dapat rasa Tuhan memberi kerja kemuliaan hebat yang tidak dapat dibandingkan dengan zaman awal. 느낄 수가 있습니다. Hari ini, saya ingin berkata bahawa ramalan adalah mutlak. 절대적으로 일찍 Kita harus maju dengan percaya bahawa tiada apa boleh menentang satu titik atau hurufnya yang terkecil pun. 예루살렘의 영광을 Kita harus mengisytihar dan menyatakan kemuliaan Yerusalem. Tuhan menegakkan Yerusalem dan membuatnya menjadi kemasyhuran di bumi, bukan? 하기 위해서 세우셨다고 되어 있지 않습니까? Mari kita lihat satu ramalan lagi dalam buku Yesaya bab 62. Buku Yesaya bab 62 ayat 6. Di atas tembok-tembokmu, hai Yerusalem. 4장 26절에 Menurut buku Galatia bab 4 ayat 26, siapakah Yerusalem? 내가 너의 성벽에 Ibu kita telah kutempatkan pengintai-pengintai. 총일총야에 Sepanjang hari dan sepanjang malam, mereka tidak akan pernah berdiam diri. 가시게 하는 자들아 Hai kamu yang harus mengingatkan Tuhan kepada Sion, janganlah kamu tinggal tenang dan janganlah biarkan dia tinggal tenang, sampai ia menegakkan siapa? 뭘 받게 하신다 Yerusalem dan sampai ia membuatnya menjadi apa? Kemasyhuran di bumi. 못하시게 하라 하고 했습니다. Jika ini ialah ramalan, maka ia pasti akan menjadi kenyataan. 피할 수 없는 예언입니다. Tiada yang dapat menghalangnya. 해로 다 Semuanya pasti akan dipenuhi. 해야 될 사항이라고 Bukankah Tuhan sudah ajar dengan jelas? 작은 자가 Apabila demikian, yang paling kecil akan menjadi kaum yang besar dan yang paling lemah akan menjadi bangsa yang kuat. 하시겠다고 하나님께서 Kita akan dijadikan kepala, bukan ekor. 말씀하시지 않았습니까? Kita adalah kecil dan lemah, tetapi Tuhan sedang menjadikan Sion begitu kuat. 그렇게 강성하게 지금 만들어 가고 계십니다. Yang paling kecil sedang menjadi 1,000, 10,000 dan beratus-ratus ribu. 되고 많이 되고 천천만만을 이룰 Sekarang, banyak anak Tuhan sedang kembali ke Sion. 전부 지금 돌아오고 있는 은혜 Kini, kita hidup pada zaman pemenuhan ramalan dan bawah rahmat Tuhan. 자, 그렇다면 Seterusnya, mari kita lihat bagaimana Nabi Zakaria meramalkan kemuliaan Yerusalem. 또 어떻게 예언을 하셨는지 예언된 장면을 우리 한번 살펴보시면서 Kita tidak perlu berfikir, walaupun aku mengisytiharkan kemuliaan Yerusalem, orang tidak mendengar. 그렇게 우리가 생각할 필요 Ramalan itu pasti akan dipenuhi, jadi kita harus beritakan kemuliaan Yerusalem sama ada mereka dengar atau tidak. 전부 말해 놔야 되겠습니다. 우리 Mari kita buka buku Zakaria bab 14. Mari kita lihat ajaran buku Zakaria bab 14 ayat 7. 실절의 가르침을 함께 봅니다. Tetapi akan ada satu hari, hari itu diketahui oleh Tuhan dengan tidak ada pergantian siang dan malam pun menjadi siang. 빛이 있으리로다. Pada waktu itu akan mengalir air kehidupan dari mana? 어디였어요? Dari Yerusalem, setengahnya mengalir ke Laut Timur dan setengah lagi mengalir ke Laut Barat. Hal itu akan terus berlangsung dalam musim panas dan dalam musim dingin. 그였습니다. Menurut ramalan Tuhan, di manakah sumber air kehidupan? 예언해 놓으셨습니까? Yerusalem. 예루살렘 Tuhan sudah berkata dengan jelas. 말씀을 해 놓으셨습니다. Menurut buku Galatia bab 4 ayat 26, Yerusalem melambangkan siapa?
Tetapi Yerusalem surgawi adalah perempuan yang merdeka dan ialah ibu kita. Ramalan berkata bahawa setiap firman kehidupan yang keluar dari Yerusalem akan menjadi air kehidupan yang menyelamatkan seluruh dunia. Buku Yehezkiel bab 47. Mari kita lihat buku Yehezkiel bab 47 ayat 1. Kemudian ia membawa aku kembali ke pintu bait suci, dan sungguh, ada air keluar dari bawah ambang pintu bait suci itu. Maksudnya bait suci Yerusalem. Dan mengalih menuju ke timur, sebab bait suci juga menghadap ke timur, dan air itu mengalih dari bawah bagian samping kanan dari bait suci itu, sebelah selatan mezbah. Lalu diiringnya aku keluar melalui pintu gerbang utara dan dibawanya aku berkeliling dari luar menuju pintu gerbang luar yang menghadap ke timur. Sungguh, air itu membual dari sebelah selatan. Sedang orang itu pergi ke arah timur dan memegang tali pengukur di tangannya. Ia mengukur 1000 hasta dan menyuruh aku masuk dalam air itu, maka dalamnya sampai di pergelangan kaki. Ia mengukur 1000 hasta lagi dan menyuruh aku masuk sekali lagi dalam air itu. Sekarang sudah sampai di lutut. Kemudian ia mengukur 1000 hasta lagi dan menyuruh aku ketiga kalinya masuk ke dalam air itu. Sekarang sudah sampai di pinggang. Ayat 5. Sekali lagi ia mengukur 1000 hasta lagi. Sekarang air itu sudah menjadi sungai, di mana aku tidak dapat berjalan lagi, sebab air itu sudah meninggi sehingga orang dapat berenang, suatu sungai yang tidak dapat diseberangi lagi. Sini, apakah yang keluar dari bait suci Yerusalem? Dalam buku Zakaria bab 14 ayat 8, air kehidupan mengalir dari mana? Dari Yerusalem. Sini tertulis, air yang keluar dari bait suci Yerusalem menjadi sungai yang tidak dapat diseberangi, suatu sungai yang cukup dalam untuk berenang. Apakah jenis sungai ini? Bukankah ini sungai air kehidupan kerana ia mengalih air kehidupan? Mari kita terus melihat ramalan bagaimana seluruh dunia akan berubah melalui sungai air kehidupan. Ayat 6. Lalu ia berkata kepadaku, sudahkah engkau lihat, hai anak manusia? Kemudian ia membawa aku kembali menyusuh tepi sungai. Dalam perjalanan pulang, sungguh, sepanjang tepi sungai itu ada amat banyak pohon, di sebelah sini dan di sebelah sana. Ada amat banyak pokok di sebelah sini sana sungai kehidupan. Ayat 8. Ia berkata kepadaku, sungai ini mengalih menuju wilayah timur, dan menurun ke Araba Yordan, dan bermuara di Laut Asin, air yang mengandung banyak garam, dan air itu menjadi bagaimana? Tawar. Air yang mengalih dari bait suci Yerusalem menjadi sungai. Apabila sungai air kehidupan bermuara ke laut, air yang mengandung banyak garam itu menjadi tawar. Menurut buku Wahyu bab 17 ayat 15, laut melambangkan masyarakat manusia. Ada kerja yang menakjubkan. Sungai air kehidupan mengalir ke seluruh masyarakat manusia dari Yerusalem dan menyelamatkan mereka. Teruskan dengan ayat 9. Sehingga ke mana saja sungai itu mengalir? Apakah jenis sungai ini? Sungai air kehidupan. Segala makhluk hidup yang berkeriapan di sana bagaimana? Akan hidup. Semuanya akan hidup. Ikan-ikan akan menjadi sangat banyak, sebab ke mana saja air itu sampai, air laut di situ menjadi tawar dan ke mana saja sungai itu mengalir. Jadi, ke mana sahaja air kehidupan firman kehidupan disampaikan, apa terjadi? Semuanya di sana hidup. Kita harus percaya ramalan dan bukan benda lain. Kita harus percaya bahawa kerja ini akan berlaku setiap kali kita menyatakan kemuliaan Ibu Syurgawi kepada semua bangsa di dunia. Kalian semua, percayalah ramalan Tuhan dan bukannya melihat fenomena dunia. Jika kita percaya ramalan, maka semuanya akan dipenuhi seperti ramalan. Ayat 10. Maka penangkap-penangkap ikan penuh sepanjang tepinya mulai dari En Gedi sampai En Eglaim.
Daerah itu menjadi penjemuran pukat dan di sungai itu ada berjenis-jenis ikan, seperti ikan-ikan di laut besar, sangat banyak. Tetapi rawa-rawanya dan paya-payanya tidak menjadi tawar, itu menjadi tempat mengambil garam. Pada kedua tepi sungai itu tumbuh bermacam-macam pohon buah-buahan, yang daunnya tidak layu dan buahnya tidak habis-habis. Tiap bulan ada lagi buahnya yang baru, sebab pohon-pohon itu mendapat air dari mana? Dari tempat kudus itu. Pohon-pohon itu mendapat air dari tempat kudus itu. Buahnya menjadi makanan dan daunnya menjadi obat. Ramalan yang sama yang ditulis oleh Nabi Yehezkiel diulang lagi dalam buku Wahyu bab 22. Menakjubkan. Buku Wahyu bab 22 ayat 1. Bab 22 ayat 1. Lalu ia menunjukkan kepadaku sungai. Apakah jenis sungai yang ditunjukkan? Dalam buku Yehezkiel bab 47, air kehidupan itu menjadi apa? Sungai air kehidupan. Lalu ia menunjukkan kepadaku sungai air kehidupan yang jernih bagaikan kristal dan mengalir keluar dari takhta Tuhan dan takhta anak domba itu. Ayat 2 tertulis, di tengah-tengah jalan kota itu, yaitu di seberang menyeberang sungai itu, ada pohon-pohon kehidupan yang berbuah 12 kali, tiap-tiap bulan sekali, dan daun pohon-pohon itu dipakai untuk menyembuhkan bangsa-bangsa. Buku Yehezkiel juga ada babak ini, pada kedua tepi sungai itu tumbuh bermacam-macam pohon buah-buahan. Sini ada pohon-pohon kehidupan yang berbuah 12 kali, tiap-tiap bulan sekali, dan daun pohon-pohon itu dipakai untuk menyembuhkan bangsa-bangsa. Ayat 3. Maka tidak akan ada lagi laknat. Takhta Tuhan dan takhta anak domba akan ada di dalamnya dan amba-ambanya akan beribadah kepadanya, dan mereka akan melihat wajahnya, dan namanya akan tertulis di dahi mereka. Dan malam tidak akan ada lagi di sana, dan mereka tidak memerlukan cahaya lampu dan cahaya matahari, sebab Tuhan akan menerangi mereka, dan mereka akan memerintah sebagai raja sampai bagaimana? Selama-lamanya. Firman ini juga mengulang ramalan buku Yehezkiel bab 47. Sini, yang penting ialah sumber air kehidupan. Tertulis bahawa ia mengalih dari takhta Tuhan dan takhta anak domba. Buku Zakaria bab 14 ayat 8 tertulis, ia mengalih dari Yerusalem. Mari kita lihat takhta Tuhan ialah siapa dengan buka buku Yeremia bab 3 ayat 17. Bab 3 ayat 17 tertulis, pada waktu itu Yerusalem akan disebut takhta siapa? Takhta Tuhan, dan segala bangsa akan bagaimana? Berkumpul ke sana demi nama Tuhan ke Yerusalem, dan mereka tidak lagi akan bertingkah langkah menurut kedegilan hatinya yang jahat. Pada masa itu kaum Yehuda akan pergi kepada kaum Israel, dan mereka akan datang bersama-sama dari negeri utara ke negeri yang telah kubagikan kepada nenek moyangmu menjadi milik pusaka. Sini, Yerusalem ialah takhta Tuhan. Air kehidupan mengalir dari takhta Tuhan dan menjadi sebuah sungai besar. Di seberang menyeberang sungai itu, ada pokok-pokok kehidupan berbuah tiap-tiap bulan sekali, dan daun pokok itu dipakai untuk menyembuhkan bangsa-bangsa. Apakah akan berlaku kepada orang yang menerima air kehidupan? Mereka akan memerintah sebagai raja di syurga selama-lamanya. Sebab itulah roh dan pengantin perempuan, yaitu Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu berseru, datang dan terimalah air kehidupan. Bukan. Seperti buku Wahyu 22:5, orang yang menerima air kehidupan boleh memasuki kemuliaan untuk memerintah sebagai raja selama-lamanya. Inilah kehendak Tuhan yang diramalkan dalam Alkitab. Jika kita tiada iman baik kepada Tuhan Bapa atau Tuhan Ibu, jika kemuliaan Yerusalem tidak muncul ke seluruh dunia dan tidak diberitakan, serta jika kita tidak menerima firman kebenaran Yerusalem yang baik, kita tidak dapat menerima air kehidupan.
받지 못하는 자들이요. Maksudnya kita tidak boleh memasuki kerajaan syurga yang abadi dan memerintah sebagai raja di sana jika kita tidak menerima air kehidupan. 들어갈 수 Bukan. 없는 사람들이라는 의미가 되지 않겠습니까? Hari ini, Tuhan menunjukkan kita ramalan. 보여주시는 예언들. Kita mungkin berfikir bahawa kita hanya mempelajari hari Sabat dan Paskah itu. Namun, ada banyak ramalan terkandung dalamnya. 하는 예언들이 담겨 있습니다. Melalui hari Sabat di bumi ini, Tuhan meramalkan rehat kekal yang sejati di syurga. 이 땅의 Dia menyatakannya melalui ramalan, bukan. 천상의 실제적인 안식에 대한 것을 또 예언 가운데 나타내주고 계시지 않습니까? Begitu juga dengan Paskah. 역시도 마찬가지입니다. Tuhan mencipta dan memenuhi segala sesuatu menurut ramalan. 형성해 주셨고 이루어 주셨다는 것을 우리 다시 한번 Memikirkan ini sekali lagi, apabila kita berulang kali menyatakan Tuhan Bapa, iaitu realiti mana dan memancarkan cahaya kemuliaan Ibu Yerusalem Syurgawi, 만민들에게 segala bangsa dari semua bahasa dan raja akan buat apa? 세계 열방과 열족들이 또 열왕들이 어떻게 한다고요? 그 Mereka semua akan melihat cahaya itu dan datang kepadanya. 된다고 했습니다. Jika cahaya tidak bersinar, mereka tidak dapat datang. 나올 수 없습니다. Janganlah kita hanya memikirkan fenomena dan persekitaran, tetapi percayalah ramalan. 만 생각하지 마시고 예언을 믿읍시다. 모든 Semuanya akan dipenuhi menurut ramalan. Pada zaman Yosua, ada hal yang sama juga. 요수아 시대 때에도 그런 일이 있었습니다. Dengan kuasa Tuhan, kota Yerikho runtuh. 예리고성이 무너지게 되었습니다. Kota Yerikho merupakan halangan besar yang menghalang umat Israel memasuki tanah Kanaan. 하나의 큰 장애물이었습니다. 요수아가 외쳤습니다. Yosua berseru, terkutuklah orang yang bangkit untuk membangun kembali kota Yerikho ini. 하거나 Dengan membayarkan nyawa anak sulung, ia akan meletakkan dasar kota itu. Dan dengan membayarkan nyawa anaknya yang bungsu, ia akan memasang pintu gerbangnya. 성을 다 완공하고 마지막 성문을 이제 달게 될 때에는 막내 아들을 잃게 될 것입니다. Dia meletakkan kutukan seperti itu. 저주를 Dia menyatakan kehendak yang kuat agar kota Yerikho jangan dibina semula. 강력한 뜻을 그렇게 표현했습니다. Namun, 500 tahun kemudian, seorang bernama Hiel membinanya semula. 성을 재건했습니다. 그 히엘이라는 Dia memulakan pembinaan dan meletakkan dasarnya dengan membayarkan nyawa anak sulungnya Abiram. 비람을 이제 잃게 되었습니다. 그 기초를 놓을 때 그런 일이 일어났습니다. Dan menyelesaikan pembangunan serta memasang pintu gerbang dengan nyawa anak bongsunya Segup. 막내 아들인 서굽을 잃게 되었습니다. Tuhan memenuhi ramalan yang ditulis 500 tahun sebelum ia berlaku. 성취되게 하시는데 Bagaimana ramalan Nabi Yesaya pada akhir zaman? 마지막 시대에 해당되는 이 예언 Adakah dia tidak akan memenuhinya? 있습니까? Itu ialah kehendak Tuhan Bapa. 예루살렘의 영광을 온 세계 Dia memberitahu kita, aku menyatakan Yerusalem dan menegakkannya, supaya kemuliaannya diberitakan kepada semua orang dan dia menjadi kemasyhuran di bumi, bukan. 되시지 않습니까? 성경의 Kita harus ingat bahawa ramalan Alkitab tidak pernah dihasilkan oleh kehendak manusia, tetapi oleh kehendak Tuhan. 것이라는 것을 Mari kita hidup menurut ramalan. 그 예언의 뜻을 그대로 또 받들어서 예루살렘 Mari kita pahatkan semua ajaran yang diberi oleh Ibu Syurgawi dalam hati dan mengamalkannya agar memanfaatkan seluruh dunia dan membimbing mereka ke kerajaan syurga. 온 세계 모든 사람들에게 Dengan ini, saya tamatkan khutbah hari ini. 복되시길 부탁드리면서 Sekian, terima kasih. 감사합니다.